Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam sahabat semua. Kali ini saya akan menjelaskan cara mengubah font di Android Xiaomi tanpa aplikasi tambahan ataupun root ya. Sebelumnya klik like dan subscribe untuk video menarik lainnya. Langsung saja kita ke tutorialnya ya. Kita buka setelan atau setting ya. Terus kemudian kita scroll mengarah ke setelan tambahan ataupun additional setting ya, yang ini. Oke. Additional setting. Kemudian kita mengarah ke pilihan region atau lokasi. Di sini terdapat beberapa jenis negara biasanya. Di HP Xiaomi sudah terset negara Indonesia. Untuk melanjutkan tutorial ini, kita mengubahnya menjadi negara India. Coba ya, India, kita klik di sini India. Oke, kita pilih India. Setelah itu kita kembali ke menu utama dan mengarah ke tema bawaannya ya. Bawaan HP Xiaomi tema. Di sini terdapat 5 pilihan ya, teman-teman. Biasanya jika lokasi Indonesia hanya terdapat 3 pilihan. Kalau udah dipindahin ke India, jadi kita mendapatkan 5 pilihan seperti tema, wallpaper, ringtone, font dan my page ini. Selanjutnya kita pilih icon yang T. Yang dimaksud T ini adalah font. Kita pilih font. Terus kita pilih font yang mana yang kita inginkan, yang mana satu. Misalnya mobil kalkulator. Nah, kalau mobil kalkulator ya seperti ini misalnya itu ya. Setelah kita memilih, kita download saja di sini free. Nanti secara otomatis akan langsung berjalan downloadan kita. Setelah kita download, nanti akan masuk ke pilihan yang paling sudut kanan di my page. Dan di sini ada font ya. Kita pilih font. Selanjutnya kita pilih itu. Kita pilih terapkan. Semisalnya Mobi Better Me. Nah, setelah itu kita pilih apply. Setelah itu akan meminta reboot. Dan HP kita akan restart ulang secara otomatis ya. Nah, setelah restart ulang otomatis, maka smartphone yang di Android kamu fontnya akan berubah. Baik itu di setelan, baik itu di notifikasi, maupun di aplikasi-aplikasi lainnya seperti YouTube, Instagram, dan juga WhatsApp. Sekian yang dapat saya sampaikan. Jangan lupa subscribe, like, and comment di bawah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.